So guys, kami udah datai ba airport Penang guys. Kami pulai gawai. Contoh. Contoh. Kami pulai Sibu guys. 26 hari bulan saya tu. Vlog keterubah vlog. Ah, kita bisi vlog gawai dah tu. Aku ngantai ni ya ni. Nyin ya. Ha. Aku lagi ngantai bala. Nyin suai ya. Tok te ke dantai. Bisi mai ai ku ya. Hmm. Hmm. Bisi mai ai ko. Oh. Ni ai dah. Ai. Ni kedua ni ni ke 28. Mesti 20, 26 ya. Sementara nganti bilun uh, apa apa kuda belah pot lo luar atau uh, eh tenang awak ah. Ah, uh, Duduk ba luar ditu. Nadai filter mua aku pu. Diatu kami udah lepas ari immigration. Uh, diatu kita ngagai gate uh, bilun ke pulai ke Sibu. Ui, kami udah datai ba airport tu dalam kereta. Datai ba airport. Okay. Ka ka pulai rumah panjai dulu tau. Sebentar. Ha. Udah nya. Udah ba rumah panjai nak nemu kami pulai au. Ha, lagi aku ka ngasuh madai ku tipun ngan entua aku mula ka bau. Ha, padah ku entua aku. Okay, madai ku pegila ngambai bahang. Nganjung bahang. Pagi pegila. Ha, kita meda. Nanti calling saya ambil video lagi ya. Tunggulah. Kami diatu udah ka datai bantu panjai. Ka dundai mak ku, mak ku enda nemu kami datai. Ha, santai-santai lo guys. Ni driver kami. Driver, driver Sabah. Driver, kena collar, baju collar.